Buenas tardes, ¿cómo están? En esta imagen vemos cuáles son los puntos de ocultación y sonidos cardíacos. El primero tenemos que es la zona de ocultación de la válvula aórtica. Segundo, zona de ocultación de la válvula pulmonar. Después tenemos la válvula aórtica, válvula tricúspide, ¿sí? La zona de ocultación de la válvula tricúspide la observaremos ahí en esa imagen, en ese puntito. Después tenemos lo que es la válvula pulmonar, válvula mitral que está ahí, y la otra zona de ocultación es de la válvula mitral. Entonces en esta imagen vemos los 4 puntos de ocultación